Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 12, a neu 35 pan 37 ciang. Jesu in biakinnpi sungah thu a hilh laitakin, Khristu in David tapa ahi hi ci-in bangci-a Lai Siangtho siamte in gen thei uh ahi hiam? David mahmah in Kha Siangtho tawh a pulak in ah, Topa in ka Topa kiangah, na galte khempeuh na khenuai-ah ka koih matengin ka taklamah na tu in, a ci hi. Amah pen David mahmah in Topa ci ahih leh bangci-in ama tapa hi thei ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Mihon tampite in lungkim takin ama thugen a ngai uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.